Yn gynnes ar gan pan fo hael yn dio a deiar ar dan. Y bachgen a anhwyd yn rhychwant o hi a'r mab sydd a'i rhychwant yn mesur y byd. Yn faban bach egwan ar fronau ei fam ac eto yn cynnal y pydoedd heb nam. Sydd eto i ddod Molian nhw'n ein ceidwad Datgan nhw'n ei glod Cyd seiniwn hosanna Nes atain yn en Rhawn i ddog oniant Ha